Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ua tsaug nej rov qab los koom kuv Hmoob kev lom zem xov xwm. Hnub no kuv yuav muaj ib tsab xov xwm tshaj tawm rau nej nrog hnov thiab nrog paub. Xws li hais tias hnub 25 lub 3 hlis xyoo 2023 no, tub ceev xwm Hmoob Caus tau tshaj tawm hais tias lawv ntes tau ob tug poj niam ua lag luam txhaum cai yog muag yeeb dawb. Ob tug poj niam no yog Pheeb Xeem Tsab, yug xyoo 1992, nyob ntawm lub zos Ham Kim, Mai Cau, Huab Peej, thiab Xiav Xeem Muas lossis yog Sub Cua 26, yug xyoo 1986, nyob ntawm lub zos Tiaj Suv, Ciam Ham, Mau Cau, Xeem Las. Lub sij hawm 8 moos 30 nas this hnub 24 lub 3 hlis, thaum tsaus ntuj, tub ceev xwm ntes tau ob tug ntawm lub zos Pas Faj, Ciam Ham, Mau Cau, Xeem Las. Qhov tub ceev xwm tshawb tau yog tsib daim yeeb dawb muaj xws li 1.5 kilogram, ob lub xov tooj nrog rau ib lub tsheb maiv. Tam sim no tub ceev xwm tab tom tshawb fawb ua kom meej qhov teeb meem no. Ntawm no yog peb ob tug ntxhais Hmoob zoo nkauj thiab tseem hluas, pab khuv xim nkawd lub neej kawg nkaus. Yog li ntawd txij hnub no mus nej cov fan tsis pom Suab Cua 26 tawm tuaj saum TikTok lawm los nej tsis txhob nrhiav thiab. Tshaj xov rau nej hais tias nws tseem mus nyob nws lub txim, tej zaum yuav ntev nej mam rov tau ntsib nws. Nej cov fan pab foom koob hmoov kom nkawd muaj txoj hmoo rov qab los. Dhau ntawm no thov pab nrog nkawd yim neeg tu siab. Ua tsaug ntau.